برنامجكم نهاركم زين نهاركم مبروك نمشي اذا كما قلت لكم قبيله كوم انونسي معنا حاضرين في الاستوديو ضيفتين الدكتوره سنة ميلادي استاذه ومديره برامج في ام اس بي اس ام يو. مرحبا بك. مرحبا بك وسيم عيشك. شكرا قبولك دعوتنا. وحاضره معنا السيده غزلان الوغ باش ما نغلطش قاعده تقري فيا في درسي من قبيليك معناتها كيفاش ننطق الهرابلي. Merci beaucoup. صحيح. Merci de me recevoir. Merci d'accepter notre invitation. مرحبا بك في بلادك. Merci. Merci. C'est toujours un plaisir. Alors باش نحكيو على اليوم على برنامج جديد باش تطلقوا اس ام يو فيا ام اس بي هكا في تونس بالتعاون وشراكه مع لي روش. دونك مدرسه تحكي لنا عليها انت اكيد مدام غزلان اكثر اللي هي امباسادور و الكونسيير في السومي educational summit. C'est ça. Exactement. Voilà. Exactement. تحكي لنا عليه بعد شوي. خلينا نبداو معك انت ساعه. الشركه هذه على شنو مبنيه؟ علاش لي غوش؟ Bon, Wessim, l'MSB معروفة باللي programmes نتاعها jusque là, donc on a des programmes de licence en management, des masters et aussi l'executive MBA. اللي هما معناتها sont reconnus par la qualité نتاعهم mais aussi par les accréditations. Aujourd'hui, اخترنا un créneau جديد, donc علاش اخترناه؟ Il faut placer en fait تونس في الكونتكست نتاع l'économie de l'expérience. معناتها اليوم un consommateur ne cherche pas un produit ou un service, il cherche des expériences, des émotions. Donc le secteur de l'hospitalité, le tourisme, le luxe, les services, etc., il est en plein dans cette économie-là. Donc Tunis لازمها تاخذ le tournant هذايا pour profiter de ce tournant et faire la croissance du pays. On peut profiter de ce tournant économique qui est l'économie de l'expérience pour assurer la croissance du pays. Donc ahna, tout ce qui est hôtel, tourisme, le secteur du luxe, les services, les maisons d'hôtes, donc Madhabina, il se développe et faire vivre aux consommateurs une expérience. Donc c'est pour ça qu'on a développé ce partenariat avec l'école Les Roches, qui est une école prestigieuse et qui a déjà un bachelor en Global Hospitality Management. اللي ما يعرفش peut-être يتقدمها انت. نطلب مدام peut-être pour ceux qui connaissent pas, donc déjà présenter l'école comme ça après on a les deux parties de l'histoire. Pas de souci. Donc l'école Les Roches en fait a été créée il y a une soixantaine d'années au niveau de la Suisse, plus précisément donc à côté de Crans-Montana. C'est une école très internationale qui a développé par la suite un deuxième campus à Marbella dans le sud de l'Espagne. Donc il y a deux campus, un en Suisse et un en Espagne. Moi je suis élève donc de cette école en Espagne et ça fait 18 ans que je les représente pour le Maroc et la Tunisie. Donc le curriculum, c'est 3 années et demie d'études pour obtenir un bachelor en Business Administration in Global Hospitality Management avec différentes spécialités selon les campus. Donc si c'est Marbella, vous avez 3 différentes spécialités à la fin du parcours. Et si c'est pour la Suisse, on est arrivé à 5 différentes spécialités qui sont différentes et qui adressent différents niveaux donc, du domaine de l'hôtellerie. Très bien. Alors, en tout, donc, il y a 5 spécialités différentes, parce que celles qui sont en Espagne, je présume que c'est... Non, c'est pas les mêmes? On a par exemple en Espagne le Resort Development, donc c'est les hôtels en destination de vacances. D'accord. Et par exemple en Suisse, vous avez Sustainability, tout ce qui est le développement durable, qui est un sujet d'actualité pour les hôtels, qui n'existe pas à Marbella. Donc il y a une spécialité qui est la même, Finance. Tout ce qui est finance. Donc il y a 7, c'est ça, enfin, parce qu'il y en a 3 en Espagne et 5, donc il y en a 7. Il y en a 7 qui sont, voilà, il y a 7 spécialités différentes. Exactement. Entre les différents campus de l'école Les Roches. Mtouma, عشان باش تخدموا معاهم. احنا en fait donc les étudiants باش يبداو في الام اس بي. Juste peut-être بالتونسي rapidement معناتها اللي تابعوا فينا نقول دونك مدرسة لي روش تخلقت عندها 60 سنة بالاساس معناتها كل ما يدور حول التكوين في قطاع السياحة. عندهم اختصاصات مختلفة 7 اختصاصات مختلفة ولكن المطلوبة معناتها اليوم واللي متماشية مع العصر مع التطورات مع القطاع السياحي. درسوا فما كامبوس في سويسرا واحد في اسبانيا دونك ما بيها. وضيفتنا مدام غزلان اللي كانت تتكلم توا تمثل
لهم من سنوات معناتها هي بدها درست في الكامبوس نتاع اسبانيا. دونك انتم شنو باش تعملوا معاهم في الام اس احنا بي؟ دونك لي زيتيديون اللي توانسه باش يبداو في الام اس بي باش ياخذوا يفون افوار دي كور ان مانجمنت. دونك انتم في اللحظه اللي نحكيو فيها ام اس بي قبل البارتنير هذايا ما عندكمش اختصاص سياحه كيما نقولوا احنا ماينر ان هوسبيتاليتي Minor, مانجمنت، ok. معناتها لي زيتيديون تاعنا في التروازيام اني ياخذوا كيلكو كور في الدومين هذايا. On a vu l'intérêt les spécialités donc on a développé ce partenariat. Donc les étudiants pendant 2 ans ils vont avoir des cours en management spécifiques au management hôtelier, où les cours ils vont être assurés par des experts de l'hôtellerie, du tourisme, de la restauration, mais aussi par des professeurs qui sont spécialisés dans les sciences du management hôtelier en général. Avec ce qui distingue cette formation aussi, c'est beaucoup de pratiques. La pédagogie, c'est du learning by doing, donc des stages, les étudiants qui ont des périodes dans des restaurants, des périodes dans les hôtels, etc. باش ياخذوا فكرة على l'hôtellerie في تونس, le domaine de l'hospitalité في تونس, ومن بعد يمشيوا les roches, ils vont avoir l'expérience internationale, kif, avec des cours théoriques et des cours pratiques. Voilà. دونك طلب نتاعكم بعد باك Oui, tout à fait. دونك ولا ينجم يكون مشى في اختصاص اخر في ام اس بي من بعد يتبع لا من الاول بعد الباك يقعد في البروغرام في البروغرام هذايا يتبعوا الكل. دونك من الاول فما فتره في تونس دونك قداه عامين في تونس، وكما قلت لي سي نورمال باش يفهم مش شويه زاد تونس في قطاع السياحه معناتها فما ما يتعلموه بالكدا هنا، ومن بعد يكملوا بالخبره على المستوى الدولي كي يمشيوا ليكول لي روش دونك ينفتحوا على ممكن انظمه اخرى واختصاصات اخرى. دونك الكل في الكل قداش من اللي يبدا اللي يكمل؟ هما كان معناتها البروغرام كان يتبع في لي روش 3 سنين ونص، كان باش يتبع معنا احنا 4 سنين خاطر فما ان سيمستر دو ستاج دو 6 موا. دونك اللي احنا نحبوه ستاج يعملوا هوني في تونس ويعملوا زاده في لي روش باش يفهموا شنو لي سبيسيفيسيتي دو بيي وزاده يتعلموا من غادي برشا حاجات. فوالا ولي روش من اعرق المدارس في الاختصاص هذا، دونك ديما تختاروا ديما بزنس موديل اللي تبعنا في بلا ام اس بي ياخذوا يجيو فوالا يخلقوا ان دبلوم مع اون انتيتي معروفه كونيو ريكونيو في المجال هذاك. يعطيكم الصحه. ان توكا سي ان ابروش سهله في طرحها باش نحكيها، ولكن نتصور فما برشا تحب لكم باش تعملوا سو تيب دو بارتناريا. مي حتى الام اس بي معناتها مؤسسه عريقه معناتها توا دوبوي التون كيل اكزيست، دونك سي نورمال معناتها باش يكون عندها شركات مع اسامي كبار في التعليم العالي على المستوى الدولي. وقتاش يبدا البروغرام هذا في تونس؟ ان شاء الله في سبتمبر. دونك احنا اليوم اون اون سيسيون دانفورماسيون 5:30 في الكامبوس دو لا ام اس بي اللي هي باش اون فا بريزونتي فيها لو بروغرام لي ديبوشي نتاعهم الكوريكولوم كومون يلي كيفاش يقرا ليتيديون. دونك مرحبا بالناس الكل باش يزيدوا يتعرفوا على البروغرام هذايا. مي لونسمون دو بروغرام سا فا ايتر ان سبتمبر 5:30 تاع العشاء اليوم في ام اس بي. تو افي. اوكي يعطيكم الصحة. ان توكا دونك مفتوحة نتصور للي جون وحتى الأولياء بتاتر كان هما يحبوا يجيو يستفسروا دونك ينجموا يجيو. زيدا ميم وسيم لي زوتيليي لي ريستوراتور معناتها احنا عملنا وباش نزيدوا نعملوا دي بارتناريا خاطر نحبوا ولادنا يتكونوا وعندنا دو غران نون في لي شيف كوزينيي في لي زوتيل في لي دونك نحبوهم يتماشى مع دي بروفيسيونيل 4 سنين اون باراليل مع الخدمة. وي خاطر هو ليتيديون دوران لي 2 ans ولا لي 2 ans هوني ولا من بعد l'expérience نتاعو الغادي il va avoir des stages des demi-journées des journées وين باش يبدا avec un restaurateur avec un directeur d'hôtel avec le management باش يبدا معناتها مع مدير الفندق مع في مطعم الى اخره. هي ما اسكو يتماشى مثلا ما نعرفش انا شخص يخدم الان في فندق يقول لا تيان عجبني نحب نعمل ولا المؤسسه نتاعو هي باش تصرف عليه ممكن باش يعملها فما برنامج اخر معناتها اقصر ممكن ولا ادابتي للناس اللي تخدم. توا باش نبداو بالبروغرام هذا اللي هو الباشلور. من بعد ان شاء الله يوغا ديفلوبمون دو ماستر اي دوتر فورماسيون سيرتيفيانت معناتها في الدومين هذايا. مي انا كي قلت الشراكه مع لي زوتيليي لي ريستوراتور سورتو باش ولادنا يتعلموا منهم ويفهموا الطابع التونسي اللي احنا نحبوا زاده نكونوا لي امباسادور نتاعو ونهزوه لبرا على الانترناسيونال. واضح. Aujourd'hui, donc, je me retourne vers vous, Madame Azlen, l'école Les Roches. Vous avez d'autres types de diplômes, puisque c'est la question qui a été posée par rapport à MSB. Donc là, vous commencez par ce bachelor, mais par la suite, il y a d'autres... Aujourd'hui, vous livrez, vous délivrez en tout cas d'autres types de formations. Bien entendu, excusez-moi.
Bien entendu, on a les masters, on a Des formations certifiantes. On a des formations certifiantes, absolument. On a même des formations, des executive masters qui peuvent être faits en ligne, c'est-à-dire, par exemple, des professionnels qui travaillent dans les hôtels ou dans le experience economy, l'économie de l'expérience, c'est comme ça qu'on l'appelle aujourd'hui, et qui veulent justement qui travaillent, qui sont investis et qui veulent faire un master en parallèle d'une grande école. Donc, par experience economy, vous entendez? C'est que le tourisme ou Alors, d'autres... pas du tout, pas du tout. Et c'est ça que je transmets dans mes présentations, c'est qu'aujourd'hui, c'est au-delà d'une école hôtelière. Très souvent, des élèves me disent c'est de l'hôtellerie. Je leur explique que non. On a par exemple des marques de luxe qui viennent recruter nos élèves dans les écoles. On a par exemple des compagnies, par exemple tout ce qui est jet privé, le voyage. Des compagnies aériennes qui viennent recruter les élèves. On a des compagnies comme Booking.com qui viennent recruter les élèves dans le digital. J'ai des élèves qui partent complètement dans le domaine digital. Donc ça, c'est vraiment, vraiment ouvert. Et quand on gradue de l'école des Roches, on peut faire aussi, par exemple, tout ce qui est conciergerie de luxe. On est vraiment sur d'autres cieux qui sont au-delà de l'hôtellerie pure et dure. Et vous appelez ça donc experience? Experience economy, l'économie de l'expérience. On veut révolutionner l'expérience client. On veut former des étudiants et ils apportent une vision différente du management de تحبوا تجيبوا نظرة مختلفة من النظرة اللي موجودة اليوم على قطاع نجم نقولوا هالخدمات اللي مقدمة معناتها أو اقتصاد التجارب أو التجربة معناتها التجربة pas dans le sens عنده expérience عنده خبرة mais plus de l'expérience, vivre des expériences. Et la patte, si vous voulez, le cachet des Roches aujourd'hui, la différenciation avec les autres écoles, ça serait vraiment de former des élèves qui défient, daring, c'est-à-dire des élèves qui vont pouvoir défier l'avenir et ramener bien entendu une expérience exceptionnelle à la clientèle. Tout à fait. Très bien. École des Roches, donc Suisse, MSB, تونس مع بعضكم في سبتمبر برنامج جديد تطلقوه دونك لكل الأشخاص اللي يهتموا بقطاع السياحة. هو ديجا ما عادش سميو سياحة نقولوا هوسبيتاليتي وتوا كيما قالت اكسبيرينس ايكونومي دونك مدام غزلان يعطيكم الصحة. اليوم 5:30 تاع العشية عندكم في MSB اللي يحبوا يعرفوا أكثر تفاصيل. شكرا لكم. مرحبا بكم الناس الكل. يعيشك. أقعدوا معنا مستمعينا. هكا وصلنا تقريبا لنهاية برنامجكم. بعد شوية المشوار يتواصل مع أسامة سويعي في الشارع التونسي. خليكم مع أخبار 9:30 ملتقانا غدوة في برنامجكم إكسبريسو. دونك نعطيكم فقط البرنامج. دونك غدوة في برنامجكم إكسبريسو عديد الضيوف والمواضيع باش نحكيو فيها باش نكونوا زاده في برنامجكم ستارت اب. تلقاوني نهار السبت هذايا في الويكاند باش نكون معاكم في ربط مباشر من سويسرا. والنهار الاثنين زاده وين فما السويس تونيجين نتورك ينظم اللقاء السنوي نتاعو باش يكونوا معنا دونك عديد الضيوف. والاسبوع الجاي مده 24 ساعه نكونوا معكم مباشر من باريس من الفيفاتيك دونك لو صالون اهم صالون للتكنولوجيا وعديد اللقاءات الاخرى. ديجا ما رقدتش برشا وباش نزيد نرقدش برشا الفتره الجايه. المهم نوصل لكم ديما الصوت الباهي والمعلومات ونكونوا معكم ديما في قلب الحدث. وسيم العبي يحييكم. نهاركم مبروك بيحمي بلادنا ان شاء الله.